Hari ini aku lagi menikmati sunset di Lampung Cave. Ya. Dan kita mau nyeberangi Don. Ini pilot drone terbaik di sekarang. Wih. Dan kita mau menikmati sunset guys. Sunset. Phuket. Home Camp. Oke. Sunrise. Your destination in mana ini? Tuh. Ada apa? Di mana? Ya. Ini adalah destinasi kita. Kita mau menikmati sunset di ini perjalanannya lumayan mendaki ya. Tuh, kita naikin atas, mendaki. Jadi aku agak menges. Tadi habis makan durian montong 2 biji, 2 buah ding. Nah, ini adalah view.
Oke, kita mulai jalan.คนเริ่มเยอะแล้วอ่ะ Halo? Halo? Aku di bawah itu, di bawah yang di bawah mau kita mau ambil drone itu udah di situ. Kok di mana? Tiga. Halo guys, hari ini aku lagi ada di From Tem Cave. Ini jam 6:30 kita mau menikmati sunset di From Tem Cave ini. Ini ada di Thailand, tepatnya di Phuket. Detik-detik mempersiapkan drone paling mutakhir. Di sini cuma satu orang ini yang main drone, nggak ada lagi orang. Namanya Suji Sultan Cikarang. Pemandangan yang akan kita ambil gambarnya.